حقيرة مقيرة غامرة غدوك حدوخة مدوخة فاكورة غدوك. Самый волнующий вопрос, конечно, когда уволить Евкурова. Це вопрос, Ахмад Баширик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Самый волнующий вопрос, конечно, когда уволят Евкурова. Савита, че дел курмиц марка вейли лыцыз а вас маслимой дел курмиц, дел курмица. Даллейншан давабы, но нас больше волнует сегодня благосостояние имущества народа. Бахан издолжды, ваш яхырды, ох яхырды. Тогда цар дурлаш долкамды, эскам дивана, сантай пар даллейншан вагу, да ох ваш могиш без ходу, сын давах интертыш. Москвир адл диван, варсад яхта, комиссии, цар малды яхам хагуш яхта, судахчи, фону лоуз давахыр, багда دال شيء وشكر عن شعيوح بسم الله الرحمن الرحيم إنما أمره إذا أراد شيئا من يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون كن كان الله بيزداد شان توس حقول إندوشان هم شيء وشيء يهدال صلاح شيء دل إنسان دلوقه نوعي ودد هم حد السلية بالنسبة برسوي أن ديال دوشته بيقحي بدق بيحقق إجبار بولنا دباخ أنتير لقي الله شدول شعادو نقص شو قال دول دولهم طبعا رئيس دواح كان سمبركاش دول الشوز بات يسحوا الرجلي داخل خلي خرج بين الأرض يبغى يجوار أصلاح بعض كتير تون بيجبين واسر عبيد شو خرج واسر بطل ضد صداحي طيار ده وطير رد خوات لعشان ده وبوخذ رد بيالشلود ملايسك بركل شان Задан, значит, Хамзатом Игиевым этот вопрос. Я на своем ответе ему отвечаю, что Совет Сейпов не в силах и не имеет полномочий снимать главу республики, но доводит до широкой массы общественности и федерального центра реальную ситуацию в республике о чиновничьем произволе и процветающей коррупции. Выводы по деятельности главы республики остаются за президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. Барков. То, что